Mari Alkatiri husu líder nasionál sira hamutuk halo reflesaun hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Líder nasionál Mari Alkatiri husu ba entidades hotu, liuliu líder nasionál sira, halo reflesaun no tuur hamutuk hodi halo balansu ba nasaun ne'ebé iha tinan 24 ne'e restaura ona nia independénsia ba dala 22, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ha'u la presiza atu hakuak malu ho ne'e ema ida. Ha'u la presiza atu kaer liman ho ne'e ema ida. Mas ha'u presiza ita tuur hotu iha meza i matan hateke ba malu, para dehan ha'u, ita halo uluk autokrítika. Ha'u-nia sala mak ida-ne'e, ha'u halo introspeksaun, agora ida-idak halo ninia. Se brani, ha'u brani. Ida-idak tenke halo introspeksaun, rekoñese uluk nia sala, labele buka fali ema seluk nia sala. Ba komemora 20 de Maio, loron ida ke importante. Tanba kestaun rua ke ha'u ko'alia ne'e. Tempu para ita atu kestiona. Mas tempu mós para ami. Líderes da libertação nacional, atu para halo manipulasaun povu ne'e. I hamutuk atu kore povu ne'e husi mukit. Mari mós konsidera atu aselera dezenvolvimentu iha rai-laran, presiza mós opozisaun ne'ebé forte, hodi servisu hamutuk ho governu. Ha'u la, kuandu ha'u ba opozisaun mós ha'u la tanis. Ha'u ba opozisaun mós ha'u la mobiliza povu para kontra fali governu. Tanba ne'e halo parte ita-nia luta duni. Opozisaun mós atu serví. Opozisaun forte, rai sei forte. Maibé, iha ita, bainhira ita hahú, hanesan ita inan ho aman. Kuandu se rua ne'e la hamutuk para eduka sira-nia oan, oan atu bá ne'ebé? Se rua ne'e mak baku malu nafatin iha uma laran, oan atu bá ne'ebé? Iha tinan ne'e, Estadu Timor-Leste sei komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 22, ne'ebé ho tema Hametin Instituisaun Estadu hodi Serví Povu, katak instituisaun Estadu ida ne'ebé forte no efisiente bele garante estabilidade polítika, ekonómiku no sosiál. Ekipa kobertura, GMN.